Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Dan enn an, pri lor inn ogmante par 52 poursan avek bann tansion zeopolitik. Lor res enn valer ki sir non selman pou bann investiser, me osi pou bann labank. Enn ogmantasion ki finn ena enn linpak dan sekter bizou dan Moris. Dan sa edision la, nou al fer larankontr de Aria, enn transgenre ki pe fer so demars pou fer rekonet ofisielman so idantite par leta sivil. Li finn met enn kes lakour, enn premie pou Moris. 25 novam ziska 10 desam, lemond antie pou dir non a violans. Se enn mobilizasion dan kad kanpagn Nasion Zini. Dan sa kad la, pou ena enn expozision ki pou prezante dan lotel gouvernman. Deziem tour eleksion prezidansiel dan Sesel termine zordi, an lis Wavel Ramkalawan pou enn deziem manda ek Patrick Herminie ki ti devan so adverser pandan enn premie tour. Rezilta pou proklame demin. Madam, misie, bonswar. Annie finn vinn Aria apre so tranzision. Li pe fer so parkour pou fer li rekonet so idantite par leta sivil. Se enn premier dan Moris kot lalwa pa prevwar okenn kad pou bann personn transgenre. Sa kes la finn pas lakour yer akoz finn soulev plizier bann kestion lor drwa fondamantal ek limanite. Bann detay avek Anju Ramgoolam. Anif finn ne dan lekor enn zom, me li finn touzour kone ki ofon li ti anvi vinn Ania. Enn verite ki finn lontan etoufe e ki enn zour li finn asime. Anif finn vinn Ania. Li finn ofisielman opere ek zordi li an ket d'enn rekonesans kote leta sivil. Qu'est-ce qui t'a poussé à faire la transition d'homme à femme ? En grandissant, donc, j'ai cru comprendre qu'il y a la dysphorie du genre qui existe et il y a des traitements psychologiques, que ce soit hormonaux et aussi chirurgicaux, qui existent afin de pouvoir entamer cette procédure. Et là, je me suis dit tout de suite que, voilà, pour moi, c'est ça ce que je veux. Et là, je me suis lancée dans ma transition. Au niveau de l'administration, donc là, je suis partie voir et il y a eu un refus de ma demande. Donc là, c'était très compliqué. Lorsque je dois partir faire quelconque démarche administrative, quand on me voit et quand je sors mes papiers, surtout la pièce d'identité, donc là, on me pose tout plein de questions pour dire, mais vous êtes qui ? Et je dois sortir à la fois les papiers médicaux pour dire que, voilà, vous avez la bonne personne devant vous. Me sa konba la nepli pe mene zis devan enn mirwar. Li dezorme devan lazistis. Depi plis ki enn an, lakour pe examinn demann Ania pou fer modifie so akt de nesans. Ania finn al Lenn pou fer li opere. Vendredi, l'affaire a été prise en Cour suprême. Exceptionnellement, la Cour nous a autorisés à prendre le témoignage d'un des témoins, c'est-à-dire le docteur qui a procédé à l'opération pour la transition de genre par visioconférence. La plaignante dans cette affaire demande à la Cour suprême de l'autoriser à faire le changement de mention de genre, c'est-à-dire celui de masculin qui est actuellement sur ses papiers, et de l'autoriser à changer ces mentions-là sur son acte de naissance et éventuellement sur sa pièce d'identité. Ayer, bann lalign finn bouze. An Frans, depi 2016, ena bann dimoun ki kapav sanz sex a leta sivil san operasion ni expertiz medikal. Dan Lenn, Lakour Siprem rekonet depi 2014 drwa bann dimoun trans pou idantifie zot selon zot zanr. Ek dan plizier pei afrikin kouma Botswana, lazistis finn deza trans an faver drwa a lidantite. Isi Moris, Ania espere ki so zistwar pou kapav ouver lavwa a lezot dimoun ki dan mem ka ki li. On est en 2025 et des personnes transgenres, donc on existe, donc ça va toujours exister. Donc c'est un combat difficile, certes, mais rien n'est impossible, donc, parce que c'est, avant tout, c'est le droit humain, donc c'est les droits fondamentaux de l'être humain. Donc Maurice est connu comme une île démocrate, donc j'estime qu'on a aussi notre droit en tant qu'être humain. Ki regar sanze, ki lalwa ekoute, ki sosiete konpran. So zafer pou repas lakour an mars 2026. Me se bien plis ki enn dosie ki pe pez dan labalans lazistis. Se enn ket de rekonesans d'enn dimoun ki pe demann drwa pou existe, tou sinpleman. Pou Ania, lazistis pa pe zis trans lor so akt de nesans, me lor so renesans. 25 novam ziska 10 desam, lemond antie pou dir non a violans. Se enn mobilizasion dan kad kanpagn mondial Nasion Zini ki apel 16 zour aktivism. Pou sa inisiativ la, Speaker Lasanble Nasional, Sherine Omirodi-Zifra, Gender Caucus dan Parlman pe partisip a sa evennman la atraver enn expozision ki pou prezante dan lotel gouvernman. Se enn expozision ki ouver a piblik. Daivik Rajkumar dir nou plis. Violans ant misie ek madam res touzour enn realite dan tou bann sosiete. Pandan 16 zour, sa konba la pou met an avan atraver enn expozision de bann ev dar dan enn plas otman sinbolik, le Sir Harilal Vaji Memorial Hall dan Lasanble Nasional. Sa expozision la vinn kadre avek linisiativ mondial Nasion Zini, swa 16 zour aktivism kont sa fleo la. On invite, à travers vous, le grand public, pas que les artistes, à nous envoyer des œuvres d'art sous n'importe quelle forme, que ce soit une peinture, un dessin, et ça peut même être une œuvre numérique. Nous allons, nous, exposer toutes les œuvres, faire des clips, nous allons faire un e-book avec tout ce qu'il y aura, les œuvres. On demande aussi que le public explique, celui qui participe doit expliquer qu'est-ce que son tableau représente. Lobzektif, se pou sansibilize, wi, me osi pou amenn bann solision konkre a sa problem la, li tout osi inportan. La violence, elle existe. Et que chacun doit écouter, entendre et essayer d'apporter une solution. Bien sûr, en premier lieu, l'État. En premier lieu, les députés du Parliamentary Gender Caucus, parce que c'est à travers ce caucus que nous avons décidé de faire cette exposition d'une certaine envergure. Et l'idée, c'est pas de venir montrer qu'un homme est en train de tuer une femme. L'idée, c'est de montrer il y a tel type de violence, mais cette femme-là, elle est résiliente, elle est forte, elle peut overcome. Sa expozision la pou ouver le 25 novam ziska le 10 desam, enn linisiativ ki pou pran form avek soutien Program des Nations Unies pour le développement. De spesialis depi lopital MIOT International dan Lind inn vinn Moris dan kad enn program esanz ek formasion. Zot finn osi fer bann intervansion lor bann pasian atin de kanser dan New Cancer Center dan Phoenix. Nou fer lepwin avek Nitoucha Djiha. Li fer parti bann pasian ki finn gagn enn operasion la isi dan New Cancer Center avek sikse. Li ti ena enn kanser dan lagorz. Mo ti gagn kanser dan mo lagorz. Me lerla mo'nn fer tretman, vinn la mo'nn fer tretman. Lerla mo'nn opere. Pou premie etap, mo pe kapav koze, mo pe kapav bwar, manze. Santi mwa bien. Avan, mo ti gagn bann problem iritasion, mo ti pe mank lavwa, mo ti pe megri. Mo ti megri net, mo ti deperi, mo ti pe perdi pwa. La mo santi mwa bien. Sa semenn la, enn delegasion lopital MIOT International finn vinn Moris pou bann operasion kanser latet ek likou, parmi bann pli konplex pou trete. Pe fer plis ki zis loperasion, se bann loperasion ki bien, bien konplike. Li inportan ki piblik kone, depi sa lane la, nou finn conduct, tipti ou gran, 328 loperasion e success extremely high, high rate. E pou mwa, mo bizin felisit bann medsin ki pe koopere, ki pe kolabore. E ou konn tre bien, to de kanser a Moris tro boukou, preske 3000, 3200 par an, nou pe gagn bann ka de kanser. Thanks to the Ministry of Health, they have done a wonderful job and they are helping us in sharing the knowledge. Dan bann zour ki pe vini, pou ena bann lezot loperasion ki sa bann spesialis la pou fer, ek zot pou osi form personel morisien. Rodrig pe selebre so 23 an lotonomi azordi dan Caudan Waterfront, kot ti ena enn zourne aktivite ki finn organize par Mouvman Solidarite Rodrig, ki milit pou integrasion bann Rodrige dan Moris. Kunal Gozi. Colette Micheline inport so bann matier premier depi Rodrig e li transform li dan so lakwizinn dan Site Laki, kot li abite depi so larive dan Moris. Sa mama kat zanfan la profit sak levennman ki permet pou propoz bann preparasion rodrige fason Colette a bann Morisien. Mo bann fami laba met tou dan container Rodrig. La mwa, mo al tire, Apre, mo vinn prepar sa kout mo pou fer lafors, mo prepare li. Anfet, mo fer inpe gato koko isi, gato pistas, gato tourt. E ou panse ena enn lavenir ladan? Wi. Anfet, li pa telman lavenir li, me mo pret ki mo pou al lizinn pou mo al travay mo enn ti biznes pou momem. Lakaz, mo gagn letan prepar bann zanfan, tou. Pena zis pla Rodrig ki atir bann viziter dan Caudan. Sa zourne daktivite la, li enn inisiativ Mouvman Solidarite Rodrig, finn osi enn lespas kiltirel. Bann zenes et pli miz alavan petet, e ki bann lide lazenes itilize pou et ekoute, ke se swa dan tou seki nou pe fer a Rodrig e osi a Moris antan ki Rodrige, lazenes li ena enn lavwa kanmem. 14 stenn pou alafwa dinamiz lavant bann antreprener rodrige e fasilit zot integrasion. C'est très intéressant parce qu'il y a beaucoup de produits et puis la danse, et ça me fait revivre mes vacances à Rodrigues. Formidable. J'aime bien les coutures franco-rodriguaises, surtout la danse, les accordéons et tous les trucs. Se enn vitrinn pou bann PME Rodrig ki ranfors lobzektif vinn delavan avek label Made in Rodrigues. Seki nou swete ki sa, apre sa lotonomi la bien konsolide, nou tou nou travay pou dan sa korbey de lotonomi la, nou met tou nou bann valer ki nou Rodrig nou kapav al pli lwin. Label Made in Rodrigues? Be, sa pou aport enn plis pou Rodrig, parski tou bann zafer ki Rodrig fer, se enn gou spesial. Selebrasion 23 an lotonomi pe pourswiv demin avek bann aktivite ofisiel dan Rodrig. Dan Madagaskar, sitiasion ase tandi dan kapital. Enn group militer inn difiz enn video lor rezo sosio. Gramatin, zot finn fer enn lapel pou ki pei pran zot responsabilite fas a kriz ki pe travers sa pei la. Minis fors de larme inn reazir ek li finn lans enn lapel pou res kalm e gagn dialog. Deziem tour eleksion prezidansiel dan Sesel finn termine zordi. Bann sant vot inn referme 19 er. An lis, Wavel Ramkalawan ki an kours pou enn deziem manda ek Patrick Herminie ti pe devans so adverser pandan premie tour. Demin, rezilta pou proklame. Reportaz signe Kavin Tapesor. Plis ki 77 000 Seychellois ti atandi aux-urnes se samdi pou segon tour eleksion prezidansiel. An lis, de kandida, Patrick Herminie, lider parti United Seychelles, e Wavel Ramkalawan, prezidan sortan, lider parti Linion Demokratik Seselwa. Okenn de de kandida ti gagn mazorite de plis ki 50 poursan pou et asire de leleksion le 25 septam dernie, seki inn okazionn enn deziem tour. Dan sa lekours a la prezidans la, Patrick Herminie ti lezerman devans so adverser pandan premie tour an obtenan 48,8 poursan de vot, swa 2,4 poursan de plis ki Wavel Ramkalawan. Le de kandida finn vote ozalantour de 9 er se matin e zot dir ki zot satisfe avek deroulman di skritin. Ou'nn vwar ki mo pe respekte lalwa eleksion. Mo tre satisfe avek prosesis limem. Bondie inn donn nou enn zoli zour e mo anvi dir ki mo priye e ki nou kapav war sa zoli lalimier lor nou pei. Wavel Ramkalawan, li an kours pou enn deziem manda konsekitif. Patrick Herminie ena kanta li latas ramenn so parti o pouvwar, plas ki United Seychelles inn okipe de 1977 a 2022. Lakanpagn elektoral inn marke par de nonbre kontansie, notaman enn terin a bay ki'nn aloue a enn konsorsiom katari pou enn period de 70 an lor lil Lasompsion pou enn montan de 20 milion dolar pou enn proze otelie, enn proze ki Herminie kont anile si li eli. Autres points centraux de la campagne, lor archipel des 115 îles, protection de la faune et de la flore, ainsi ki fleo ladrog, la continuité avec Wavel Ramkalawan ou le changement avec Patrick Herminie, bann urn pou livre zot verdikt demin. Dan enn an, pri lor inn ogmante par 52% fas a bann tansion zeopolitik ek instabilite bann marse. Sa metal la, li res enn valer ki sir, non selman pou bann investiser, me osi pou bann labank. Enn ogmantasion ki finn ena enn linpak dan sekter bizou dan Moris. Sekter bizoutri pe travers aktielman enn peryod tirbilans. Nou fer lepwin avek Yassine Den Mahmoud. Le 1er oktob 2024, 1 gram lor ti vo apepre 3600 roupi. Enn an pli tar, pri la ti tourn otour de 5600 roupi. Yer, li ti vo apepre 6100 roupi ek merkredi dernie ti enn rekor absoli. Lor marse internasional, 1 gram ti preske 130 dolar ek lor marse lokal, li ti mont ziska apepre 6200 roupi. Enn monte rapid, pouse par akimilasion linsertitid ekonomik ek zeopolitik. Ki bann rezon ki pe explik sa? Premierman, ena bann tarif ki finn anonse par Trump pandan lane, e sa pe kre enn insertitid. Deziem, ena boukou asa de lor par bann bank santral atraver lemond. Answit, le dolar mem pe afebli o nivo internasional. Donk, boukou investiser, zot pe esey rant dan bann lezot aktif. Se pa enn fenomenn nouvo. An 1979, ti ena boukou demann pou lor akoz problem inflasion. Pli resaman, pandan lepok Covid, ti ena boukou insertitid ek ti ena demann osi pou lor. Lor konsidere kouma seki nou dir an angle enn safe haven, donk li proteze kont bann petet inflasion, inpe risk zeopolitik. Deryer sa bann sif la, ena enn lefe bien reel. A Moris, se sekter bizoutri ki touse an premie. Rafik Konay pe konstat sa lefe la toulezour. Lavant inn site 60% plis. Enn sinp ti bouk dorey, 15 000 roupi a monte. Si enn lasenn, pran 20 000 roupi a monte. Sinp, sinp. Kouma lontan, enn fin dane, enn Lanwel. Me nou pa gagn letan pou travay. Tou bann lokazion ki ena dan lavi, bann fami, sirtou bann zenn koup, lontan, premie laniverser maryaz, vini vinn rod enn bizou. Premie bebe, vini vinn rod enn bizou. Me dayer, mintnan, aster pou gagn bebe la, li kout tre ser. Pou vinn fer enn bizou, aster pou kout lao 50 000 roupi. Fas a lasitiasion, bann solision bien limite. Lor kat magazin, lantrepriz la inn kapav gard zis de. Lavenir, li pa briyan. Nou, nou kondane a travay, nou mintenir. Mem nou pa gagn gran soz, ti nou pa ogmant anplwaye. 15 an de sela, mo ena omwin 40 ouvriye. Avek seki pe arive lor plan internasional, pri lor pa paret pou desann de sito. Pandan ki lor pe kontign briye, marse bizoutri pe kontign ser ledan. Dan Lafrans, Emmanuel Macron finn konfie a nouvo Sébastien Lecornu pou konstitie so gouvernman. Sébastien Lecornu finn rekondir pou enn deziem fwa pou nom so gouvernman. Nou get nouvel letan aster la, aswar ek demin matin pou ena lapli lor bann oter. Demin matin ek apremidi, letan pou zoli. Divan pou soufle lest, sidest de 10 a 20 kilomet par ler. Lamer pou for odela bann resif ziska 2 met 50. Bann sorti dan lamer li dekonseye. Soley pe leve demin 18 er 11 ek kouse soley 5 er 41. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.